Non Karbi Anglong along ilitum therak ta meme, lapen ingnek ta meme. Ladak ilitum aphan kosonsi BJP asorkar atum ilitum aphan nangkevi ma? BJP along IT cell a-Karbi atum, bang akhei atum minister kelongsi congratulation a-Karbi akhei atum dak MLA kehai avedet ma ho? Bangpho MLA kehai do ladak Karbi Anglong pen, komat ma lo? Neli amen pu-et punon. Niso Terangpi, Tuliram Ronghang, Lunsing Teron, Surjya Rongphar, Habe Teron, la alanglitum bangpho ke Karbi Anglong pen MLA kehaidun atum lo. La alanglitum si minister long nai ho. Ladak komane, ha konane kedo keche aso le ladak Karbi Anglong along ke HAD minister nangman nangji kali. Lasi la alanglitum bangpho aphan neli kapinrem kali, nanglitum labangso chethekdun longledet ma? Nanglitum la, nanglitum methang labangso minister anghoi kelongji alar bang aphan kepek rong aputhak nanglitum pini arni kopi pusi BJP along kedo Karbi atum lapen BJP along kethek kere atum pini arni pi apotsi ase chibihai hetelo. Lapen song ko-an ne ladak Karbi Anglong do, organization ko-an ne do, sita pini arni pi apotsi nanglitum ingsamdun kliplo. Tang, ma tangte ilitum keche kebi aso aphan tong ladak ilitum Karbi Anglong kepekdet khangjang lo ma ho? BJP a-leader atum lapen la bangpho MLA aphan neli pini karjulo, nanglitum aphan neli nangkarju lahenlo, Karbi Anglong Anglong ke, Karbi Anglong a-district ke nangtum keche kebi aphan tong nangtum pekdet khangjang lo ma? Ma tangte nanglitum corruption dothupik khangjang tong nanglitum la HAD minister anta nanglitum chohangdun hai hedelo ma? Neli nanglitum aphan lasi nangpuji. Athema labangso minister non amen lason helo, non Karbi Anglong along HAD minister alangli konat asor lo? Alangli lake amen lake Krishnendu Paul. Paul pu komatlo, lake Bangali amonit. Pal. Paul helo Pal lo. Bangali amonit la. Konatlo laso amonit kedo pulote alangli ahem ke konatlo, lake Patharkandi. Konatlo adim ke lake Karimganj asor. Karimganj asor haladak si kethek kedo amonit Karbi Anglong dak atok ano ilitum dak inglong arlok akeduk kesung, Karbi akhei atum akesung, akeduk kesung latum nangchiniji ma ho? Ha? Ladak keduk kesung kachiniji ke labangpho atum ho. Niso Terangpi, Tuliram Ronghang, Lunsing Teron, Surjya Rongphar lapen Habe Teron atum si dak chiniji. Alanglitum si ladak local amonit ke ante. Pi apotlo la alanglitum la MLA anta chepalongdundedet? Lapen ako isi dothulang. Guardian Minister pu Pijush Hazarika aphan si kipi. Are konat pen a-angle si la, konat pen lo laso a-word kethap je Guardian Minister pu ke? Ha? Ladak HAD Minister pu dolo, la HAD Minister si dover nangpo, pilo Guardian Minister pu ke? Lasi BJP atum keklem kedam ke henopik hanjang. Lapen BJP along kedo Karbi atum, bang akhei atum, non Bangali Bihari atum minister kelong along nanglitum ladak social media along tok pen nanglitum congratulation kipidunji nanglitum therak tha. Neli puji pu abangke, nangli methang akhei atum longdunde set pulote nanglitum kopi apotlo, lake BJP along pen che-o-et noi nanglitum. A-party kaprek donon, APHLC along vang-et noi. Nanglitum keklem kedam, ladak akeme nanglitum aphan nangpekji. Nanglitum MLA keman pen kopi ale dolo ladak ho? Nanglitum kopi ale dolo nangthan tha pini arni? Karbi Anglong aphan nanglitum ko-anlo keklem thekdunji, ko-ansi nanglitum kengkam chejordunpo? Nanglitum aphan nelitum ladak pensi nangchechardel. Nanglitum labangpho MLA atum therak nangji, rat angno kacheklang nanglitum, nangli lam kaningje, nanglitum rat along kachipindak nangtheklong lokte, nanglitum aphan nelitum nangpinremji. Jongsi nanglitum minister chepalongdun thekthedet putangte, nelitum APHLC pen nanglitum aphan nangpinrempiji. Lapen nanglitum aphan pini media athengno ningjelo, nanglitum bangpho angbong ladak HAD minister long thekthedet pute Karbi Anglong along Karbi arat atum ke nanglitum aphan poitai pharo nangpangthokji. Neli ahin pensi pini media angno nanglitum aphan neli klardak alamthe nangthanlo. Lasi rat kadokave Karbi Anglong arat atok ano kedo-an, BJP atum jongsi rong arlo atok ano nanglitum aphan lamthu lamdok pen nangkethan dolo putangte nanglitum kangton dunsi ingtondun nangji latum aphan. Kopi apotlo pulo tangte Karbi Anglong kepahingno ke latum helo. Karbi Anglong kechojor atum latum helo. Karbi akhei aphan amahang kepa-ik, amahang, Karbi akhei aphan kepavir latum helo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum komane job card, komane Orunodoi 1200 nangchethap lok pele nanglitum BJP aphan mepik pu nangji kali. Hala nanglitum aso asu lapen nanglitum kedovek alongle jokji ma jokje ma halasi chematha nangji nanglitum. Non la 1250 toka poisa nanglitum aphan nangthap thot pen nanglitum la hejemai dokmai le nanglitum kekroi nangji kali. Laso hejemai dokmai ajoine si nanglitum alongle phelang, ilitum alongle phelang avirpo. Lasi laheihui nanglitum scheme cho-en-unri pu le cho-en-un tame, sitame lahai scheme ke-en-un pen nanglitum alongle phelang chejorri, ilitum akhei aphan paviri, lapen ilitum asomar asomar atum aphan akesung bitekangri. Neli la-an thansi rat aphan sitame pachini ponlo. Kardom.